ในครั้งที่แล้วมาเราพูดกันถึงเรื่องการศึกษาพุทธศาสนาให้ถึงหัวใจของพุทธศาสนาจะเป็นพุทธศาสนาแบบใดก็ได้ให้เราเข้าถึงหัวใจของแบบนั้นแล้วก็จะเป็นพุทธศาสนาเดียวกันข้อนั้นก็คือศึกษาเห็นความไม่มีตัวตนหรือความไม่เป็นตัวตนของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั่นเองในวันนี้เราก็จะพูดกันโดยหัวข้อว่าศึกษาชีวิตกันเลยดีกว่า In the previous talks, we've discussed what it means to penetrate to the heart of Buddhism. We've been talking about the heart of Buddhism, and that no matter what form of Buddhism we use or follow, that if we penetrate to the heart of that form of Buddhism, then we will reach the exact same heart of Buddhism. No matter what form we use, if we penetrate to its heart, then we will realize the heart of Buddhism. And this will be the realization that there's realization of the fact of not having a self or soul, the fact of not being a self or soul. These facts are facts of life. It is life that does not have and is not a self or soul. So for this reason, let's study this thing we call life. คำว่าชีวิตที่เราพูดกันมาแล้วนั่นก็พอจะแบ่งออกได้เป็นสองชนิดคือชีวิตที่ยังมีอีโกอิซึมกับชีวิตที่ปราศจากอีโกอิซึมมีอยู่เป็นสองชนิดอย่างนี้ถ้าตามธรรมดาเราก็มีชีวิตชนิดที่มีอีโกอิซึมอยู่เป็นประจำมาศึกษาให้พบชีวิตชนิดที่ปราศจากอีโกอิซึม Now with this thing we call life, we can look at it as two different kinds of life. We can see the type of life that has egoism and the type of life that is lacking in egoism. Commonly, we live from day to day the sort of life that is tied up with egoism. But if we study and examine life carefully, we are able to discover the type of life that is absent or that is lacking and free of egoism. เมื่อพูดถึง การศึกษาชีวิต ต้องเข้าใจว่าเราจะศึกษาที่ตัวชีวิตศึกษาลงไปที่ตัวชีวิตนั่นเองไม่อาจจะศึกษาจากหนังสือจากโรงเรียนจากมหาวิทยาลัยหรือจากอะไรท
ที่เราจะศึกษาได้จากหนังสือจากมหาวิทยาลัยนั่นเป็นเพียงวิธีที่เราจะเอาไปศึกษาชีวิตโดยตรงที่ตัวชีวิตเดี๋ยวนี้เราไม่รู้ว่าจะศึกษาชีวิตอย่างไรเราก็ต้องศึกษาวิธีที่จะเอาไปศึกษาชีวิตแล้วก็ต้องศึกษาลงไปที่ตัวชีวิตโดยตรงดังนั้นเราต้องรู้จักไอ้ตัวสิ่งที่เรียกว่าชีวิตพอสมควรก่อน Now when we endeavor to study life, it's very important that we study life within life itself. It's not really possible to study life from books, in schools, or at university. When we study using books or schools or universities, the most we can accomplish is to study a method or some methodologies for studying life itself. So this is what we can get from books and universities. So we can study in this way and learn about some techniques that are useful in studying life. But then we have to take those techniques and use them in order to study life itself. ทีนี้ก็มาพูดกันถึงตัวชีวิตชีวิตคืออะไรเนี่ยมันเป็นของที่ลำบากอยู่ไม่น้อยทีเดียวท่านคิดว่าท่านรู้จักสิ่งที่เรียกว่าชีวิตแล้วแต่มันรู้รู้จักน้อยเกินไปเดี๋ยวนี้ใครๆก็รู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่าชีวิตเด็กๆก็รู้จักสิ่งที่เรียกว่าชีวิตแล้วมันก็รู้จักกลัวตาย นี่ชีวิตเพียงเท่านี้มันยังไม่ชัดเจนพอที่จะศึกษาจนกระทั่งว่าควบคุมได้ไม่ให้มีความทุกข์เราจะต้องศึกษาไอ้ตัวชีวิตที่ลึกไปกว่านั้นซึ่งจะได้พูดกันต่อไป Life, this thing we call life. We need to talk about this thing, life itself. What is it? What is life? Many of you think you already know what life is. Many of us think we have a very good understanding of what life is. Most children even think that they know what life is. But this understanding is usually quite insufficient. It's a rather small and incomplete knowledge of what life is. For example, in children, they know what life is enough to be afraid of dying. That's as far as they understand life. They know it enough to be afraid of dying. But they don't have a sufficient knowledge where they can escape from all dukkha and be free of all dukkha. So for this reason, children as well as ourselves must study this thing called life on a much deeper and profound level than is commonly done. The typical understanding of life is not enough. It does not free us from dukkha. So we must study this matter much more profoundly. And now we will discuss how to do that. ถ้าจะพูดโดยสรุปและที่เป็นอยู่จริงโดยพื้นฐานก็คือชีวิต ก็คือตัวสิ่งที่เราจะเอามาเป็นตัวอีโก้นั่นเองสิ่งที่เราจะเอามาเป็นตัวอีโก้นั่นเองคำว่าเราในที่นี้ไม่ใช่ตัวตนหรืออัตตาหรือโซมาคือจิต
ดังนั้นคือชีวิตก็คือสิ่งที่จิตจะคิดว่าเป็นอีโก้นั่นเอง Rather concisely, we can say that life is the thing that we take to be the ego. Whatever thing or things we take to be the ego, this is the meaning of life. This is what life is for us. But really there is only in this life the mind. There is mind, but there is no self, no soul, no ego, nothing that we can truly call I or mine. And so what there is really happening is there is the mind, and in the mind there are thoughts, a kind of thinking which attaches to certain things as ego. So this is what life is, this attaching to things, this taking things to be the ego. มันเป็นการยากลำบากตามที่ธรรมชาติมันจัดให้มาสิ่งใดมีชีวิตสิ่งนั้นก็จะมีอินสติ้งประจำมาด้วยเลยว่าฉันมีฉันเป็นฉันเป็นของฉันอินสติ้งจะรู้สึกได้เองว่ามีตัวฉันแล้วเมื่อมีตัวฉันมันก็ง่ายนิดเดียวที่จะมีอะไรมาเป็นของฉันเราจะยกตัวอย่างเรื่องเด็กเตะเก้าอี้อีกนะเด็กไม่มีใครสอนมันก็รู้จักคิดเป็นตัวฉันแล้วก็โกรธเก้าอี้แล้วก็เตะเก้าอี้มันก็มีตัวฉันมีอีโก้ขึ้นมาโดยอินสติ้งแล้วเมื่อมีตัวฉันมันก็มีตัวของฉันถ้ามีชีวิตก็มีชีวิตของฉันถ้ามีศัตรูก็มีศัตรูของฉันในของฉันมันจึงเกิดได้รอบด้านของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตชีวิตที่มีตัวฉันมีของฉันอย่างนี้มันเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์เราอาจจะมีชีวิตโดยไม่ต้องมีความรู้สึกเป็นตัวฉันของฉันคือมีชีวิตที่มีแต่ชีวิตกับสติปัญญารู้ว่าอะไรเป็นอะไรเป็นเช่นนั่นเองไม่ใช่ตัวฉันแล้วก็จัดการกับชีวิตนั่นโดยไม่ต้องมีความหมายว่าตัวฉันหรือของฉันแล้วก็ได้ชีวิตใหม่ที่ไม่มีความทุกข์เลยคือปราศจากอีโกอิซึมOne of the difficulties about this matter is that in all living things there is a natural instinct which we could call the self-instinct. All living things have a kind of instinctual response where that I exist. And this happens naturally. For example, as we mentioned yesterday, when the child accidentally bumps into a chair or carelessly bumps into a chair, and then the ego arises in the child and it kicks the chair in anger by that the process we talked about yesterday. And in this case, we see how the taking up, how this instinct, this natural instinct of a self, of identifying something as I and fighting for its survival, will condition the concept of an ego. And then we will attach to this. By attaching to an ego, then we end up we
we find ourselves with enemies as well, as the child made an enemy out of a chair. And so by having an ego, we get enemies. So in this way, this attachment to something as an ego becomes the foundation for dukkha, for unsatisfactoriness and our mental problems. But this is not necessary. It is possible for this life to be unencumbered by any thoughts of ego. Instead, there can just be life with mindfulness and wisdom. Through mindfulness and wisdom, the life will carry on correctly without giving rise to any concepts or feelings of self or ego. And so there is this possibility of life that is not encumbered with dukkha. เราไม่อาจจะเพิกถอนอินสติ้งเราไม่อาจจะเลิกล้างเพิกถอนอินสติ้งแต่ว่าเราอาจจะพัฒนาให้มันกลายเป็นสิ่งที่มีความรู้ถูกต้องขึ้นมาคือเราบรรจุหรือเพิ่มเติมโพธิคือปัญญา intuitive wisdom เพิ่มลงไปใน instinct หรือผสมเข้าไปใน instinct มันก็เปลี่ยนมาเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเรียกคือมันเป็นปัญญาที่พัฒนาแล้วที่ถูกต้องแล้วมันก็มีความรู้สึกไปอีกอย่างหนึ่งซึ่งจะไม่เป็นปัญหาจะไม่สร้างความทุกข์อีกต่อไปนี่ขอให้สนใจในการพัฒนาinstinct ซึ่งเราเรียกกันในภาษาไทยว่าสัญชาตญาณคือความรู้ที่เกิดเองตามธรรมชาติให้มากลายเป็นภาวิตญาณคือความรู้ที่พัฒนาแล้วรู้จักทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องตามที่เป็นจริงแล้วสามารถจะคิดจะนึกจะพูดจะทำอะไรต่างๆให้มันถูกต้องกว่าที่จะปล่อยไปตามอินสติ้งนั่นเองนี่เราไม่อาจจะเพิกถอนอินสติ้งแต่ว่าเราสามารถจะพัฒนาอินสติ้งแล้วก็ศึกษาส่วนนี้แหละ It's probably not possible to remove this self-instinct or instinct of ego. As we mentioned, in all living things, there naturally arises this knowledge or instinct regarding the self, and this is then used in order for survival of the organism. This is just a naturally arising kind of knowledge. We can't remove it or destroy it, but what we can do is develop this instinct by developing it along the path of poti or enlightenment knowledge. This we can keep adding to and building up intuitive wisdom, which then is working together with this instinct and then guiding the instinct in the direction of enlightenment. And then this can continue this process of following the path of poti, can develop until there comes a time when there is an awareness, a level of sensitivity and awareness where there is no thought of self, no conception of self. So this instinct that arises naturally in all living organisms, which in Thai we call sanchatayan, which means a knowledge that arises naturally, spontaneously, without having to be taught. This sanchatayan of self
can be developed into what we can call pavitayan, which means a knowledge that has been developed through training and practice and experience. So we can't really get rid of this instinct, but we can wisely develop it in the direction of enlightenment. ที่เราทำวิปัสสนาก็คือเราทำให้สัญชาตญาณมันกระทบกันเข้ากับความจริงของสิ่งต่างๆให้มันเห็นว่าเป็นอย่างไรตามที่เป็นจริงแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นภาวิตญาณถ้าเราทำวิปัสสนาให้ดีให้สำเร็จให้ถูกต้องจริงๆมันจะเปลี่ยน instinct มันไม่ได้เพิกถอน instinct แต่มันเปลี่ยนคือมันพัฒนาหรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่ามันเติมโพธิลงไปเติมโพธิลงไปในสัญชาตญาณมันก็เปลี่ยนมาเป็นภาวิตญาณให้ขอให้ตั้งใจทำให้ดีๆในสิ่งที่เรียกว่าวิปัสสนามันจะพัฒนาสัญชาตญาณให้เป็นภาวิตญาณคือรู้จักชีวิตตามที่เป็นจริงThe practice of vipassana, or the experience of vipassana, of direct intuitive insight, is a way of having the self-instinct, the sanchatayan of ego, to meet up with reality. The self-instinct through insight begins to discover reality, and then this realization and awareness of the way things really are has an influence on this instinct, and then the instinct slowly transforms into what we call pavitayan, or knowledge that has been fully developed, properly developed. Another way of looking at this transformation of the neutral self-instinct, which is just a mechanism for the organism's survival, into the fully developed knowledge. We can also see this as the adding of poti, or enlightenment knowledge, just to add more and more enlightenment knowledge into this neutral vessel of this instinct. This instinct is neutral, and by filling it up with enlightenment knowledge, then it transforms into a knowledge of things as they really are. So in this way, the self-instinct is transformed through the direct study of life until it sees, it has the fully developed knowledge and wisdom of life as it really is. This is what correct and proper vipassana accomplishes. ในที่สุดเราก็พบความจริงว่าเราจะต้องจับเอาตัวสิ่งที่เรียกว่าชีวิตขึ้นมาศึกษาชีวิตคืออะไรชีวิตตามที่รู้สึกกันอยู่เองนี่ชีวิตคือยังไม่ตายอย่างนี้ไม่รู้ตัวอยู่ที่ไหนเป็นมายาไม่รู้จักจับตัวมันมาได้ดังนั้นจะต้องจับเอาตัวสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตหรือที่มันเป็นตัวชีวิตโดยแท้จริงมาดูนี่ถ้ากล่าวตามหลักธรรมะในพุทธศาสนาก็ได้แก่สิ่งที่เรียกว่าร่างกายกับจิตใจหรือนามรูปแต่ถ้าจะแยกนามรูปสองอย่างนี้ออกให้ละเอียดออกไปมันก็ได้เป็น5อย่างคือขันธ์ทั้ง5เป็นรูปสักขันธ์หนึ่งเป็นนามสัก4ขันธ์นี่ถ้าดูว่าไอ้ขันธ์ทั้ง5เนี่ยมันจะเกิดมาจากอะไรหรือโดยอะไรมันทำขึ้นมามันกลายเป็นความรู้สึก
ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ6อย่างนี่ให้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการสัมผัส6อย่างนี่แหละถ้าไม่เข้าใจว่าเป็นตัวตนเป็นตัวชีวิตเป็นตัวกูเป็นของกูนี่เราจะต้องศึกษาเรื่องนามรูปกายกับใจให้ละเอียดออกไปเป็นเรื่องขันธ์ห้าและขันธ์ห้านั้นปรุงขึ้นมาจากสิ่งที่สัมผัสโดยรอบด้าน6ทิศทางตาหูจมูกลิ้นกายใจโดยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เข้ามาประกอบถ้าเราได้ศึกษาสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็จะรู้สึกพื้นฐานหรือรากฐานแห่งสิ่งที่เรียกว่าชีวิตแล้วเราจะศึกษามันให้ถูกต้องจนไม่โง่ไม่หลงเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นอีโก้อีกต่อไป So we come to look at life in order to study it within itself. Most of us look at these bodies or these things we call living beings, and we see that they're not yet dead, and so we assume that there is life somewhere. But we really can't put our finger on where the life is. What is life? Most of us aren't able to pinpoint what we mean by life, or what life itself is. If we approach this, however, from the viewpoint of the Buddhist teaching, then we see life is made up of essentially two factors, two complementary inseparable factors. One is called body, and the other is mind. So we can see life as these two things, body and mind, interrelated, interconnected, working together. Or in the Pali language we call them nama and rupa. Nama is mind and rupa is body. Or if we wish to have a more detailed analysis of this thing we call life, then we can take these two and split them up into 5. It's still one life, but we can see it in a more detailed way. And so we have 5 interrelated, interconnected factors. And these 5 things are called the 5 aggregates, or the 5 khanda. Khanda can mean aggregates or groups. So we have the 5 aggregates of body. We began with body and mind. The first aggregate is body, but then mind we break up into 4 aggregates. And so there is the aggregate of feeling, the aggregate of discrimination, the aggregate of thinking, and the aggregate of sensory consciousness or sensory awareness. So we have these 4 mental aggregates and the 1 body aggregate, which makes the 5 khanda. This is a somewhat more detailed analysis of what life is. But then if we start to ask, well, where do these 5 khandas come from? How do they arise? Then we will see that these 5 khandas, these aggregates, arise from sense contact. When the eye sees a shape, or the ear hears a sound, or the nose smells an odor, the tongue tastes a taste, the body feels a touch, or the mind thinks a thought. These are the 6 sense spheres. And there are these sensory contacts between sense organ and sense object. And so through these sense experiences, through the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, we have the nutriment or the food which gives rise to the 5 khandas. And so if we want to study life on a profound level, we can see life
as these 6 different kinds of sense experience which make up our life. So when we study life, we can study life in a twofold aspect, as body and mind, or we can study life in a 5-fold way, as the 5 aggregates, or we can see the 6 avenues of sense experience, of sensory contact, which are the basis for the arising of these 5 aggregates. This is how we can begin to examine these things in order to see what life really is. แต่ความสำคัญก็คือจะศึกษาให้รู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นที่เราเข้าใจว่าเป็นชีวิตเนี่ยล้วนแต่เป็นเพียงสักว่าธาตุซึ่งมีความหมายที่เข้าใจได้ยากในทางธรรมะเราก็ถือว่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราแบ่งแยกออกเพื่อให้ดูให้เห็นว่าเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วก็เห็นว่าเป็นไปตามธรรมชาติของธรรมชาติโดยธรรมชาติไม่มีความหมายแห่งตัวเราของเรานี่จะเห็นว่ามันเป็นธาตุตามธรรมชาติร่างกายรูปก็ประกอบขึ้นโดยธาตุตามธรรมชาติจิตก็เป็นธาตุชนิดหนึ่งเรียกว่าวิญญาณธาตุเป็นธาตุตามธรรมชาติธาตุตามธรรมชาติถึงกันข้าวสามารถที่จะทำการคิดการนึกการรู้สึกต่างๆได้ความรู้สึกคิดนึกเหล่านั้นก็ยังคงเรียกว่าธาตุตามธรรมชาติแต่เราก็เอามาเป็นตัวเราเอามาเป็นของเราเป็นอีโกอิซึมขึ้นมาเป็นตัวเราที่นั่นเป็นของเราที่นั่นศึกษาให้รู้ว่าแม้แต่นามรูปก็เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติและขันธ์5ทั้ง5ก็เหมือนกันแยกดูทีละขันธ์ก็เป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นนามธาตุเป็นวิญญาณธาตุตามธรรมชาติเช่นนั้นเองไม่มีส่วนที่จะเป็นตัวเราหรือของเราส่วนเรื่องทางอายตนะ6ข้างในมีตาหูจมูกลิ้นกายใจข้างนอกมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็เป็นตามธรรมชาติเป็นของตามธรรมชาติแต่ในนั้นมันทำให้เกิดความคิดขึ้นมาว่าเป็นตัวเราเห็นรูปแล้วรู้สึกฟังเสียงแล้วรู้สึกดมกลิ่นแล้วรู้สึกในความรู้สึกมันเลยไปถึงเป็นตัวเรารู้สึกและรู้สึกเป็นของเราเนี่ยศึกษาไอ้สิ่งที่เราเห็นที่เรารู้สึกเอาเข้าใจเอาว่าเป็นชีวิตเนี่ยก็ต้องเป็นอีโก้ว่ามันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติของธรรมชาติตามธรรมชาติเพื่อธรรมชาติโดยธรรมชาติไม่มีความหมายแห่งตัวเราหรือของเรานี่ก็คือการศึกษาเห็นว่าชีวิตนั้นไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา Now all these things that make up life we can see as being nothing but natural elements. In the Pali language we have the word dhatu. Dhatu means something that when we break something up into its smallest pieces, that smallest possible thing is called a dhatu. And usually we use the word element in English, though in our modern chemistry and physics we have broken up the elements into smaller and smaller pieces. But when we say the element, we mean something which cannot really be broken up any further. And so we can see that life is made up of nothing but elements. Instead of attaching to life as ego, as making this identification with it as I or mine, if we examine it carefully, we will realize that there are nothing but
natural elements. There's the body, which is made up of elements, just natural elements. And then there is mind, which we call, has a special name, the consciousness element, vijnana dhatu, the consciousness element. And this consciousness element is that element which is able to think, feel, be aware, have sensitivity, be conscious. This is the consciousness element. And when the conscious element thinks or whatever, then there are thoughts and emotions and feelings. And these thoughts and emotions and etc. are also elements of nature. There's no self there. It's not an ego that is thinking. And the thoughts are not I or mine. They're just elements of nature. And so, if we see mind as, or life as nama and rupa, these are nothing but natural elements. Or, if we see life as the five aggregates, well, these are also nothing but natural elements. In them is nothing that we could call I or mine, nothing that is really an ego. Or the 6 sense avenues, the 6 sense spheres, via the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. These are also, and all the experiences we have through these sense doors, these are nothing but elements of nature. In them, you can really not find anything whatsoever that can be properly called an ego. But it's the tendency of the mind to react to sensory experience in an egoistic way, to condition or concoct the idea of an I who experiences and my experiences. And so by taking these different natural elements of life and attaching to them, then we make life into the ego. We just take these bits of life and make them into an ego. But if this is truly studied in a profound way, then there will be a realization that there's really no ego involved. There's just nothing but natural elements.เมื่อเราเป็นเด็กถ้าเปิดฝานาฬิกาเปิดหลังนาฬิกาขึ้นดูนาฬิกาอย่างแบบเก่าเมนสปริงไม่ใช่คอตนะเปิดฝานาฬิกาเอาดูด้านหลังเราจะรู้สึกว่ามันมีชีวิตเด็กๆจะรู้สึกว่านาฬิกามีชีวิตต่อมาเมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วหรือเป็นช่างแก้นาฬิกาอย่างนี้เป็นต้นเปิดดูฝานาฬิกาหลังนาฬิกาหรือดูทางไหนก็ตามไม่อาจจะคิดว่านาฬิกามีชีวิตนี่มันเป็นเรื่องของความไม่รู้ปราศจากความรู้คืออวิชชาอวิชชาแปลว่าภาวะที่ปราศจากความรู้มันมีอวิชชาอยู่เราเป็นเด็กอยู่ก็เปิดนาฬิกาดูเห็นว่ารู้สึกว่ามันมีชีวิตขั้นต่อมาเรารู้เรื่องนาฬิกาดีขึ้นกระทั่งเป็นช่างแก้นาฬิกาเราก็มันไม่ใช่มีชีวิตมันไม่ได้มีชีวิตหรือว่าคนป่าเห็นรถยนต์ครั้งแรกก็จะคิดว่ารถยนต์ครั้งแรกมีชีวิตเหมือนวัวเหมือนควายขับขี่ไล่ไปได้แต่ถ้าเขามาศึกษามารู้เหมือนเราแล้วมารู้เป็นช่างแก้รถยนต์แล้วมันก็จะรู้ว่ารถยนต์ไม่มีชีวิตนี่อวิชชาหรือวิชชามันทำให้เกิดความรู้สึกต่างกันอย่างนี้ถ้าเรามาศึกษาให้มีวิชาเนี่ยเพื่อกำจัดอวิชชาออกไปนี่คือความหมายแท้จริงของคำว่าวิปัสสนา
เห็นแจ้งตามที่เป็นจริงจึงจะขอร้องให้ท่านทั้งหลายตั้งใจกระทำให้ดีๆคือทำวิปัสสนาเพื่อกำจัดอวิชชาโดยมีวิชชาขึ้นมาแทนพอวิชชาเข้ามาอวิชชาก็ออกไปเราจะต้องศึกษาชีวิตกันในลักษณะอย่างนี้ When we were little kids, back in the days before quartz watches, if we were in a curious mood and unscrewed the back of a watch, we would see the inside workings and mechanisms of the watch or of a clock, and we would notice a mainspring or something in the different gears within that watch going click, clack, click, clack, click, clack. And most little kids would think that the watch was alive because there's this movement. But then as the child, or once we grow up, and if we were to look at the same watch, we would realize, oh, there's no real life there. Or especially if we were a watch repairman, then we would absolutely know that there was no life in this watch. The young child was in a state of avijja. Avijja means not knowing. It's a state of ignorance, of lacking knowledge, of the absence of correct knowledge. But the adult has vicca, which is correct knowledge about the situation or thing. And so through this vicca being developed, then avijja is gotten rid of, and then there is a correct understanding of the watch. Or take some savage in the jungle who sees an automobile for the first time. That man from the jungle would probably think that the car was alive, like a buffalo or a cow or horse. But then through further experience dealing with automobiles, maybe even being taught how to be an automobile mechanic, this man or this former savage from the jungle would then realize that no, the automobile isn't a living thing. It's not of the nature of a buffalo or horse. So through the development of vicca, correct knowledge, the state of not knowing, the condition of being ignorant as to the true nature of things is gotten rid of. So this difference between avijja, not knowing, and vicca, knowing correctly, this is the important difference that for which we practice vipassana, for which we work at giving rise to direct intuitive insight. Through vipassana as an experience, there arises and is developed this vicca, correct understanding of life. And the condition, the previous condition, which most of us are still caught up in, of being ignorant about life, of not really knowing about life in the way it works, this state of ignorance is transcended to a state of knowing correctly, of having wise knowledge of what life really is. So this difference between avijja, not knowing or knowing wrongly, and vicca, correct knowledge, is a key to understanding what vipassana is. เดี๋ยวนี้เราที่ยังไม่รู้ธรรมะเราจะมองเห็น
นามรูปกายกับใจเหมือนเด็กๆมองเห็นนาฬิกาครั้งแรกหรือเราจะมองเห็นขันธ์ทั้งห้าเหมือนกับเด็กๆเห็นนาฬิกาครั้งแรกหรือจะมองเห็นอาจตนะนอกในทั้งหกทำงานกันนี่จะเห็นเหมือนกับเด็กๆเห็นนาฬิกานี่เรายังเป็นเด็กๆฝ่าย spiritual way นี่อย่างนี้เห็นไอ้สิ่งที่ไม่ได้เป็นตัวตนไม่ได้มีชีวิตไม่ได้เป็นตัวตนมาเป็นชีวิตมาเป็นตัวตนมาเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทานก็เรียกว่าเรายังเป็นเด็กทางสปิริตชัวลเราจะต้องเติบโตให้เป็นผู้ใหญ่ในทางนี้ให้เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงแล้วเราก็จะได้รับประโยชน์คำว่าเราอย่างนี้ทุกคราวที่พูดนะเขาว่าไม่ใช่โซลไม่ใช่เซลไม่ใช่อัตตาเป็นเพียงจิตหรือเราจะเรียกว่าชีวิตก็ได้ชีวิตนี้จะได้รับประโยชน์จากชีวิตเองในทางที่ไม่มีความทุกข์เลยถ้าไม่มีความรู้นี้ชีวิตจะได้รับประโยชน์จากชีวิตเป็นความทุกข์เสมอไปNow, we, meaning those of us who do not understand Dhamma properly, when we look at body and mind, we see it in the same way that the child saw the watch. Or when we look at the five aggregates of body, feeling, discriminations, thinking, and sensory consciousness, we look at these in the same way that the child looks at the watch. Or when we look at the 6 sense spheres, those of us who do not understand Dhamma properly and fully, look at these in the same way that the child looks at a watch. This is because spiritually we are still little kids. We're still children. And so we're taking the way the child took the watch and turned it into a living thing. We attach to body and mind or the 5 khandhas or the sense spheres as a living thing, as a living entity, as an ego with a soul. This is because of our spiritual immaturity that we make these egoistic identifications towards life. Now, let me warn you to be careful when listening. Be aware of the limitations of language. And we have to use words like we, because this is the way language is. But please don't misunderstand this word we to represent some ego or some soul. All it means is the mind. We is just mind. Minds. And so please don't misunderstand it. When mind understands life properly, then it receives the benefit of a life that is free of dukkha, a life that is calm and free of conflict. When life is seen improperly, because there has not been any vipassana, then life will be attached to as a life, as a living thing, a separate life. And then this will have the inevitable result of dukkha. So there's a choice. Is life seen as just life, just natural elements, or is it seen as a living thing, a living entity, the way a child sees a watch as a living thing?
ทีนี้ก็มาถึงเรื่องการศึกษาการศึกษาเพื่อจะแก้ปัญหาเหล่านี้ เมื่อเราเป็นเด็กเราไม่รู้หนังสือเราก็เรียนหนังสือจนเรารู้หนังสือเดี๋ยวนี้เราเป็นคนธรรมดาเป็นเลย์แมนเราไม่รู้ความจริงอันนี้ของธรรมะของธรรมชาติเราก็ต้องเรียนจนกระทั่งเรารู้มันเป็นการศึกษาฝ่ายสปิริตชัวลนี่ต้องมีการศึกษาแน่นอนที่เราจะต้องมีการศึกษาคือทำให้รู้สิ่งที่ยังไม่รู้ที่ควรจะรู้ที่รู้แล้วมีประโยชน์ที่สุดคือดับทุกข์ได้เราจะได้สนใจคำว่าการศึกษากันต่อไป Now let's look at the word education or study. When we're children, we still don't know how to read, so we must study books. We must study letters, the alphabet, in books until after an adequate amount of education we know how to read books. We are conversant with books. On the spiritual level, it works the same way. At first, we really don't know life. We don't understand it at all. And so we study. We keep studying and studying life until we develop an understanding of life, until we know the things we need to know about life, until we study the aspects of life which are essential. And then through repeated study, the adequate knowledge of these necessary things is developed. So we will consider the process of education a bit further. ทีนี้ก็มาถึงคำว่าศึกษาในภาษาไทยซึ่งเป็นถอดรูปมาจากสันสกฤตในบาลีในฝ่ายบาลีนี่เรามีคำว่าศิกขาเมื่อสันสกฤตเป็นศิกษาไทยก็เป็นศึกษาเราไม่ค่อยจะรู้ไอ้ความแตกต่างระหว่างการศึกษาไอ้ทางธรรมดารู้วิชารู้หนังสือนี่ก็ศึกษา แต่ถ้าจะรู้ความจริงของธรรมชาติของอีโกอิซึมของที่จะดับทุกข์ได้นี่มันเป็นการศึกษาอีกชนิดหนึ่งซึ่งยากที่จะใช้คำเดียวกันกับการศึกษาอย่างธรรมดาใช้คำว่า educate study อะไรทำนองนี้มันคนละอย่างแต่ก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรนอกจากคำว่า education เราก็ไม่รู้ว่ามีคำอะไรอีกที่จะใช้กันได้กับคำว่าศึกษาในฝ่ายธรรมะท่านขอให้ตั้งใจฟังว่าคำว่าศึกษาศิกขาเนี่ยมันประกอบขึ้นด้วยคำสองคำคือว่าสะกับอิกขะสะแปลว่าเองอิกขะแปลว่าเห็นนั่นคำว่าศิกขานี่มันก็แปลว่าดูเห็นที่ตัวเองดูด้วยตนเองแล้วก็เห็นตนเองเพื่อประโยชน์แก่ตนเองมันเองไปทั้งนั้นต้องดูตัวเองก็ดูด้วยตนเองแล้วก็เห็นตนเองแล้วก็เพื่อประโยชน์แก่ตนเองคำเหล่านี้รวมกันทั้งหมดแล้วก็เรียกว่าศึกษาเข้าใจว่าคงจะห่างไกลกับคำว่า education หรือ study ถ้ามันห่างกันเราก็ทำเป็นขึ้นมาใหม่สิ
มันเป็นเรื่องของ spiritual education spiritual study นี่จะพอไปกันได้สำหรับคำว่าศิกขาหรือศึกษา This word education or study is an English translation of the Thai word siksa. Siksa is derived from the Sanskrit word sicha or the Pali word sikha. Now siksa has meanings which most people are familiar with in an ordinary way. When we talk about education, most people are talking about books and schools and these kind of things. And so we wonder if this common understanding of education is really appropriate when we come to talking about spiritual matters. We're afraid that if we use the same word, people will misunderstand what needs to be done in the spiritual arena. The difference between the common understanding of education or study and the study that must happen spiritually has some differences. Maybe if we look at the word sikha, the Pali word a bit, this will help. Sikha is made up of two parts. The first is sa and the second is ika. Sa means oneself and ika means to see, to look and see. So sa ika or sikha means to look and see within oneself, to look and see by oneself, to look and see for oneself. This is sikha. Now if you understand sikha or education and study in this way, you may see it as somewhat different than the common kind of education that goes on in our schools, where some authority passes on information and we accept it. That is not sikha, looking and seeing by oneself, looking and seeing in oneself. But for spiritual education, it is absolutely necessary that there is this looking and seeing within oneself, by oneself. This information or this education cannot be done to you by any outside authority. It must happen internally. And so to differentiate, maybe we will use the terms education for the common type of study, and then spiritual education or spiritual study for this true sikha or siksa of looking and seeing within oneself, by oneself. คำว่าศึกษา education ที่มีอยู่ในโลกเวลานี้ มันเป็นการศึกษาข้างนอกดูข้างนอกเห็นข้างนอกรู้เรื่องข้างนอกแม้จะเป็น academic study ที่สุดมันก็ยังเป็นเรื่องข้างนอกเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนจากดูข้างนอกมาเป็นดูข้างในดูข้างในดูเข้าไปข้างใน เพราะปัญหามันอยู่ที่จิตใจที่อยู่ข้างในไอ้สิ่งที่เรียกว่าเซลล์เรียกว่าโซลมันอยู่ข้างในอีโก้มันอยู่ข้างใน ก็ให้หมุนเป้าการศึกษาพุ่งมาข้างในดูตัวมันเองรู้จักตัวมันเองแล้วจะได้ผลแก่ตัวมันเองเห็นเองเนี่ยสำคัญมากจะผู้อื่นเห็นแล้วมาบอกอย่างนี้ไม่มีในการศึกษาธรรมะมันมีคำว่าสันทิฏฐิโกสันทิฏฐ
ฐิโกเห็นเอง เห็นตัวเอง เห็นได้เอง เห็นเพื่อประโยชน์แก่ตัวเองเห็นแทนกันไม่ได้ รู้แทนกันไม่ได้ รับประโยชน์แทนกันไม่ได้ คำว่าสันทิฏฐิโกนะควรจะจำไว้ตลอดเวลาที่ยังไม่เห็นเองแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรนี่เราจึงต้องทำวิปัสสนาดูตัวเองด้วยตนเองเห็นตัวเองเพื่อประโยชน์แก่ตัวเองดับทุกข์ของตัวเองทำตัวเองให้พ้นไปจากความทุกข์ขอให้จับใจความของคำว่าศึกษาให้ได้อย่างนี้เสียก่อน Now, when we approach this word siksa or education, the kind of education that is common or dominant in the world these days is an education which deals only with externals. The focus is completely on things outside of oneself. We're always looking around and outside. This is the emphasis and direction of modern education. But the education we're talking about is an education of looking within. Life is within. The ego arises within. All the thoughts and thinking and dukkha, all this happens within. So we need to adjust and redirect our orientation away from external things and focus and direct our study within. We need to correct this misdirection and start looking within. Within this point of seeing within oneself, looking within oneself, of seeing for oneself, by oneself, this is absolutely crucial. Without this, there is no spiritual practice at all. The Buddha used a word santitiko, which means to see by oneself, to see for oneself, and to experience the benefit of something within oneself. Truth, ultimate truth, is santitiko. No one else can tell it to you or give it to you. You can't find it in books or in somebody else's words. Santitiko, the truth, must be found within, by looking within and experiencing it within. เดี๋ยวนี้ท่านกำลังมีอะไรเป็นอีโก้แต่ละคนละคน ท่านกำลังมีอะไรเป็นตัวอีโก้ที่ท่านคิดว่าเป็นตัวของท่านคือเป็นอีโก้ของฉันต้องดูที่ตัวนั้นต้องดูที่ตัวนั้นให้เห็น ความจริงของสิ่งนั้นเราศึกษาชีวิตก็ต้องดูที่ตัวชีวิตถ้าไปอ่านหนังสือเป็นบันทึกต่างๆบันทึกไว้แต่เรื่องทางวัตถุเป็นเรื่องภายนอกเพราะเรื่องที่เป็นภายในมันยากที่จะบันทึกโดยตรงมันได้แต่บันทึกวิธีที่ว่าท่านไปทำอย่างนั้นแล้วท่านจะเห็นมันบันทึกการเห็นหรือผลของการเห็นหรือความรู้สึกโดยตรงไม่ได้น่าจะบันทึกว่าวิธีอย่างนี้ไปทำข้าวแล้วท่านจะเห็น เดี๋ยวนี้เราก็มาบอกกันถึงวิธีที่จะดูที่อีโก้ เรากำลังมีอะไรเป็นอีโก้เป็นอีโกอิซึมเราดูที่สิ่งนั้นขอให้ถือหลักสั้นๆว่าศึกษาชีวิตต้องดูที่ตัวชีวิต ศึกษาอีโกอิซึมก็ต้องดูที่ตัวอีโก้เราก็มาศึกษาด้วยการดูให้เห็นเพราะไม่สามารถศึกษาโดยการอ่านหนังสือหรือการบอกเล่าหรืออะไรทำนองนั้นซึ่งมันเป็นเรื่องข้างนอกเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องข้างใน
จึงศึกษาด้วยการมองดูข้างในแล้วเห็นตัวสิ่งที่มันเป็นปัญหาสิ่งที่มันเป็นปัญหานะคือสิ่งที่มันทำให้เกิดความทุกข์เกิดความลำบากทนไม่ได้ต้องแก้ไขต้องดิ้นรนเหล่านี้เราเรียกว่าตัวปัญหา เราต้องศึกษาที่ตัวปัญหานั่นเองจึงจะเรียกว่าเป็นการศึกษาอย่างถูกต้อง All of you have something which you take to be your ego. All of you have something which you think is an ego. And so in this study, we need to study that ego. Look at it, watch it, observe it until you see it. Look at the ego until you see the truth of the ego. This is what we mean by spiritual study. There are many books available about things in the world. And when books written about physical things are quite simple. It's quite an easy matter to write down in a book facts and details about physical things, about external things. But when it comes to these mental things, questions of the ego, this is something which can't be written down in a book. The experience of the truth of these things cannot be written down. It cannot be expressed in words. All we can do with words in books is record the techniques and methods for seeing, for studying, for looking at the ego. Books and things like that are great for external things. But our problem is internal. And so to work with this internal thing, we can't rely on books or the teachings of someone else. We have to look and see for ourselves. And so the study we're talking about here is a study where we look at the problem itself. We have this problem, and so we study that until we see it ourselves. And that can only be done internally, within ourselves. เมื่อดูโดยกว้างๆเราจะพบว่ามันก็มีวิธีศึกษาได้เป็นสองแบบหนึ่งก็ศึกษาจากผลไปหาเหตุส่วนอีกแบบหนึ่งก็ศึกษาจากเหตุมองออกไปหาผล แบบแรกที่ว่าศึกษาไปจากผลเราก็ต้องดูความทุกข์ของชีวิตที่เป็นทุกข์ดูตัวความทุกข์ดูตัวปัญหามันเป็นความทุกข์มีความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์อิจฉาริษยาเป็นความทุกข์ทรมานแล้วก็มาดูว่านี่มันมาจากอะไรเพราะมันมาจากความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวตนว่าของตนคืออุปาทานยึดมันอะไรเป็นตัวตนของตนแล้วมันก็เป็นห่วงวิตกกังวลกับสิ่งนั้นแล้วเมื่อมันไม่ได้ตามที่มันต้องการมันก็ต้องเป็นทุกข์ให้เห็นว่าความทุกข์นี่มาจากอีโกอิซึมคือความไม่รู้ตามที่เป็นจริงจนมีอีโกอิซึมนี่ก็เรียกว่าศึกษาจากผลมาหาเหตุ เดี๋ยวนี้เรามักจะไม่มีหลักเกณฑ์เราจะศึกษามันอย่างไม่ต้องเป็นผลไม่ต้องเป็นเหตุ ศึกษารวมกันไปมันก็ไม่มีทางจะทำได้เดี๋ยวนี้เรามาศึกษาถึงเหตุอย่างที่เรากำลังพูดกันอยู่นี่เราศึกษาจากข้างในลึกที่สุดแล้วก็มีอีโกอิซึมมีอุปาทาน
และจึงทำไปตามอวิชชามันก็ผิดมันก็มีความทุกข์อย่างนี้เรียกว่าศึกษาที่เหตุออกมาหาทุกข์ออกมาหาผลคือทุกข์ในการทำวิปัสสนานั่นเราศึกษาทบทวนทั้งสองอย่างแหละมันจึงสมบูรณ์ถ้าทำวิปัสสนาถูกต้องมันก็จะสมบูรณ์แล้วแต่ใครจะชอบศึกษาจากข้างในคือเหตุออกมาหาผลก่อนถ้าศึกษาจากข้างนอกคือผลเข้าไปหาเหตุข้างในก็ได้ แต่แล้วต้องศึกษาครบถ้วนพร้อมกันจึงมีความรู้เพียงพอที่จะเห็นว่าอีโกอิซึมนี่ไม่ไหวเป็นตัวร้ายเป็นอันตรายเรียกว่าเป็นศัตรูของมนุษย์มันก็น่าหัวที่มันเป็นศัตรูของมันเองเรามีอีโกอิซึมเป็นตัวเราแล้วอีโกอิซึมมันก็ทำร้ายเราทำอันตรายเราขอให้เข้าใจหลักเกณฑ์กว้างๆว่าจะศึกษาจากผลไปหาเหตุหรือจะศึกษาจากเหตุมาหาผลแล้วมันก็รู้ครบถ้วนขอตั้งใจศึกษาอย่างครบถ้วนเช่นนี้แหละ When it comes to study, we can talk about two types of study. One is study that begins with the effect or result and works back to the cause. I believe this is called induction. And then there is also the kind of study that begins with causes and works through to the results. And this is probably called deduction. What this means is that we start with the result, which is dukkha. There is greed, anger, stupidity, love, hatred, fear, worry, jealousy, possessiveness, sentimentality, longing. All these kind of things are dukkha. And so we study what causes all this dukkha, what is the root, the source of dukkha. And so we look within and we find the ego. We find attachment to things as I or mine. This clinging and clutching to things as I, as me, as myself, as the ego. This is the cause of all this dukkha, or egoism. This tendency of egoism is the cause of the dukkha. So we can begin with the external result and work back in towards the cause. Or we can, and then we can take work from the cause, the egoism, this this foolish attachment to things as I and mine, and follow through to the result, which is dukkha, which is the agitation and disturbance of the mind, this confusing, this burning, this disturbance of the mind, of life. So we can study it from externally into the ego, or from the internal ego out towards the result, which is dukkha. We can follow either way. For our study to be complete, for vipassana to be complete, we must see both the cause and the effect. Most people just lump them together and don't notice this relationship of cause and effect. And so in that kind of thing is not a correct understanding. For proper and correct vipassana, we must see the result and its cause. We must see the cause and its result. This is necessary in vipassana. เมื่อพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้
ท่านก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเรานะเมื่อยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็ยังไม่รู้เรื่องจากข้างในท่านก็เรื่องศึกษามีปัญหาไปจากข้างนอกคือความทุกข์เมื่อก่อนออกบวชก็เห็นความทุกข์พอสมควรแล้วก็ออกไปศึกษาค้นคว้าว่าจะดับทุกข์ได้อย่างไรท่านจึงตั้งต้นการศึกษาว่าความทุกข์เนี่ยมาจากอะไรความทุกข์นานาชนิดรวมกันแล้วนี่มาจากอะไรท่านก็ค้นจนพบว่ามันมาจากความเกิดชาติแปลว่าความเกิดในนี้เกิดทางวิญญาณคือเกิดแห่งตัวกูเกิดแห่งของกูนี่ความเกิดเนี่ยมาจากอะไรก็เกิดมาจากภาวะ existence ความมีอยู่แห่งตัวกูภาวะ existence มีอยู่แห่งตัวกูเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่น อุปาทานะ อุปาทานะเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากตัณหาความอยากอย่างโง่เขลาตัณหาเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากเวทนา feeling ที่คนนั้นไม่รู้จักตามที่เป็นจริงเวทนาเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากผัสสะคือการกระทบระหว่างอายตนะ ที่ผัสสะมาจากอะไรมาจากเพราะมีอายตนะข้างนอกข้างในทั้งหกนี่อายตนะนี้มาจากอะไรเพราะมีกายกับใจ เพราะมีกายกับใจกายกับใจนี่มาจากอะไรเกิดมาจากวิญญาณธาตุตามธรรมชาติที่ได้รับการปรุงแต่งตามธรรมชาติมีวิญญาณรู้สึกขึ้นมาในภายในและวิญญาณธาตุนี่ก็มาจากการปรุงแต่งของธรรมชาติคือสังขารที่การปรุงแต่งเนี่ยเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากความไม่รู้ว่าไม่ควรจะปรุงแต่งอวิชชาเป็นจุดตั้งต้นสุดอย่างนี้ท่านพบอวิชชาว่าเป็นจุดตั้งต้นพบจากข้างนอกก็มาถึงข้างในต้นเหตุแล้วท่านก็ทบทวนจากข้างในออกไปหาข้างนอกอีกทบทวนจากอวิชชาเนี่ยไปจนถึงตามลำดับอย่างที่กล่าวแล้วจนถึงความทุกข์ แล้วก็ทบทวนจากความทุกข์ก็มาหาอวิชชาข้างในอีกทบทวนอยู่อย่างนี้ทบทวนไปทบทวนมานี่ทั้งวันทั้งคืนที่เรานี่โชคดีนะไม่ต้องตั้งต้นจะเพราะไม่รู้เองได้รับการแนะนำสั่งสอนให้รู้จักคิดอย่างชนิดตั้งต้นจากข้างในไปหาข้างนอกก็ได้จากข้างนอกมาหาข้างในก็ได้เรียกว่าเราโชคดีมากเราไม่ได้คิดค้นมากเหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าค้นพบแล้วมาสอนให้เรารู้จักคิดทั้งสองวิธีนี้เราก็รู้จักถือเอาประโยชน์ถ้าจะเดินตามรอยพระพุทธเจ้าก็คิดจากข้างนอกเข้าไปหาข้างในไอ้ข้างนอกคือรู้สึกอยู่จริงมี experience อยู่จริงในเวลานี้ที่นี่เป็นความทุกข์อย่างนี้แล้วหาเข้าไปว่ามันมาจากอะไรแล้วอันนั้นมาจากอะไรแล้วอันนั้นมาจากอะไรแล้วอันนั้นมาจากอะไรทั้งหมดนี้เป็นไปในตัวเองถ้าเป็นเรื่องนอกตัวเองมันก็ไม่มีเอามาคิดมันก็ไม่ใช่ความจริงต้องเอาตัวที่มันเป็นความจริงคือมีอยู่จริงก็คือมีอยู่ข้างในนี่เรียกว่าศึกษาในภายใน ด้วยเรื่องในภายในจนเห็นครบถ้วนทุกอย่างนี่คือวิธีการศึกษา Before he was the Buddha was just an ordinary
sentient being like the rest of us. So he was just like us, and he hadn't really learned how to study within. Before the enlightenment experience, the Buddha had not really learned how to do this internal spiritual study. He had had an experience as a prince at the age of 29, where he saw dukkha, or dukkha. He had an experience of this and saw that there was dukkha. But this was an experience of what is external. And so he began to search for the cause of dukkha. To do so, he left home, he left his family, and started searching for the cause of dukkha. 6 years later, he sat down under a tree and started to really work within. There was dukkha, and then so he asked, where does dukkha come from? And he saw that dukkha comes from chati, birth. Dukkha comes from birth. But don't be careful with this word birth. We're not talking about physical birth of a body, the birth from out of a mother's womb. We're talking about spiritual or mental birth, the arising of the ego, the birth of the ego in the ignorant mind. So the Buddha saw that dukkha comes from this birth of the ego. Well, where does that birth come from? The Buddha saw that the birth comes from bhava, bhava, which we can translate as existence. Existence of the ego. Because the ego exists, it is born. Well, then where does existence come from? And then the Buddha discovered that existence comes from upadana, attachment, clinging and grasping to things as I and mine. And where does this attachment come from? The Buddha saw that it comes from tanha, craving, or ignorant desire. And where does craving come from? It comes from feeling. The pleasant, unpleasant, and neither pleasant nor pleasant feelings. And where do these come from? They come from phassa, sense contact, through the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. And where does phassa come from? Phassa comes from the sense spheres, having these 6 sense spheres, the visual, oral, olfactory, gustatory, tactile, and mental sense spheres. And where do these sense spheres arise from? They come from mind and body. Because there is mind and body, there arises the sense spheres. And where does mind and body come from? Mind and body comes from consciousness. The basic awareness of life. This basic consciousness is what causes mind and body. And where does consciousness come from? The Buddha saw that consciousness is concocted. It is a process of conditioning, of concocting, of the putting together of different things and getting consciousness. This is called sankhara, which is often translated compounding, but I prefer the word concocting. And where does this concocting come from? It comes from avijja. It comes from ignorance. Because there is ignorance, there is this process of the mind concocting things, mixing things together, and coming up with this big long chain. So the Buddha studied from the dukkha, and he followed it inward to the starting point, with it, which is not knowing things as they really are. The Buddha started from outside and came all the way inside, and then he reviewed it from inside back out. And then he, for days and nights, just kept studying this, from dukkha to ignorance, from ignorance back to dukkha, back and forth, studying each of these links
linkages to fully understand this process of the arising of dukkha, both deductively or inductively and deductively. The Buddha took a long, long time to discover this. It took a lot of spiritual research and investigation. But we're most fortunate. I hope you're beginning to realize how fortunate you are, that you don't have to go through this on your own the way the Buddha did. The Buddha didn't have anyone to teach him how to do this kind of spiritual investigation, this how to think this through, investigate it through completely. He had no teacher. He had to discover it and uncover it on his own. But because this knowledge has been passed down to us, we now are told of the technique. We now have some knowledge about how to go in, how to successively follow the causes of dukkha all the way into the original cause, which is ignorance. And so we're most fortunate that we have this method being maintained and passed on to us. And so we can use this method now that the Buddha discovered to follow all the way back into the original source, which is ignorance, and then follow it back out from the cause to the effect, which is dukkha. And we can study this, and so until we fully understand this process of concocting, of giving rise to dukkha, and then we will understand life. นี่ท่านจะเห็นได้แล้วว่าไม่อาจจะศึกษาจากหนังสือในโรงเรียนในมหาวิทยาลัย แล้วก็เป็นการศึกษาชนิดที่เหมือนกับวิทยาศาสตร์แต่เป็นเรื่องทางจิตใจคือไม่ต้องมีไฮโพธีซิสมีตัวจริงเป็นลำดับมาศึกษาให้เราจงเตรียมพร้อมเพื่อการศึกษาอย่างนี้ตลอดไปเราจะต้องทำจิตเนี่ยให้พร้อมที่จะศึกษาจิตตามธรรมดาวุ่นวายเหลวไหลไม่พร้อมที่จะศึกษาต้องจัดการกับจิตนี่ให้พร้อมที่จะศึกษาคือทำให้เป็นสมาธิขั้นเป็นสมาธิแล้วก็พร้อมที่จะศึกษาแล้วก็ศึกษาด้วยดูให้เห็นคือวิปัสสนาสมาธิเป็นการเตรียมพร้อมจิตเป็นการเตรียมจิตให้พร้อมที่จะศึกษาวิปัสสนาคือการใช้จิตชนิดนั้นดูแล้วเห็นส่วนศีลนี่เป็นพื้นฐานให้ท่านมีชีวิตมีระบบการเป็นอยู่ประจำวันชีวิตให้ถูกต้องมันจะสะดวกแก่การที่จิตจะเป็นสมาธิ ถ้าท่านตามใจตัวเองเกินไปในการเป็นอยู่การกินการอะไรก็ตามนี่ไม่มีศีลแล้วมันไม่พร้อมที่จะมีสมาธินั่นจึงขอร้องให้ว่ามีการอยู่ชนิดที่ถูกต้องเป็นศีละด้วยนั่นจะช่วยมีสมาธิง่ายขึ้นมีสมาธิแล้วก็สามารถที่จะมีวิปัสสนาเพื่อศึกษาด้วยตัวเองซึ่งตัวเองเห็นตัวเองมีประโยชน์แก่ตัวเองอย่างที่กล่าวมาแล้วขอให้เตรียมพร้อมเพื่อการศึกษาในลักษณะอย่างนี้แล้วก็ขอยุติการบรรยายในวันนี้เพียงเท่านี้ Obviously, this kind of study which we've been talking about cannot be learned from books. No book is going to teach you this kind of thing which the Buddha discovered. But nonetheless, we say that it is scientific. But it's not the usual kind of physical science that deals with hypotheses. This spiritual science doesn't have to use hypotheses or theories. We just use this technique which has been described to study realities. There are these succession of realities
linked up in the way we mentioned. And so we can follow them back to the original cause of all dukkha, of unsatisfaction, pain, suffering, frustration, grief, and all these things. So this is a very scientific method, and it must be done internally. For this to happen, for this vipassana, this looking and seeing of vipassana which we have described, for that to happen, the mind must be made ready. And this preparing of the mind for vipassana is called samadhi, or concentration. The mind is cleared and calmed. It's made firm, stable, and alert. The mind is trained and prepared so that it becomes a very powerful tool that is able to look and see. When the mind is clouded or disturbed or egoistic or wandering or dull, there is no possibility for any vipassana. No clear seeing or direct insight will arise. So there must be the training and preparing of the mind, which we call samadhi. And this samadhi and vipassana both stand upon a foundation of sila. Sila is living our life in a balanced way where we aren't living selfishly, where we're not merely following our desires, living according to our own pleasures and prejudices, likes and dislikes. Sila, or morality, is living in a balanced, simple way where we're not trying to make conflicts, we're not getting into competitions with other beings. When there is sila, when there is true sila, a level of living, of speaking, of earning one's living, of maintaining life, that is calm and simple and not selfish, then it is easy to develop samadhi. But if there is no sila, it is hopeless for any deep level of samadhi to develop. And if there is no samadhi, if the mind is not clear and stable, then vipassana will not arise. So we invite you and encourage you to live in a simple, balanced way. Develop morality so that this can be a foundation for a clear, calm, steady mind. And then that mind can do the spiritual study of vipassana and realize and penetrate to the heart of Buddhism, to the ultimate truth of life. So on this point we will end today's talk. Before you go, I would like to make a short announcement. This afternoon there will be a special vipassana session involving the burning of a corpse or a funeral. Everyone is invited. Please carry on with we don't know exactly when this will happen, just sometime early in the afternoon. And so please carry on with the afternoon's activities. And then when it is time for you to come over to the funeral pyre, I'll come over to the Boy Scout field and ring the bell. And then please bring your cushions, or just bring your sacks. Please don't bring your cushions, but bring your sacks so you have something to sit on, and then come over to the funeral area. And then there will be 2 short talks, very, very short, and then the burning of the corpse. This kind of ceremony is not being staged as anything other than an opportunity for vipassana. This is an opportunity to learn. It can be a very meaningful learning experience. So please, before coming over to the funeral pyre, practice mindfulness.
keep your mind clear and steady by walking or sitting, whatever technique you will be using. And then as you walk over to the funeral area, please maintain mindfulness. Please don't allow your mind to wander or become distracted. And then if you attend this ceremony mindfully with a clear, steady mind, then it is an excellent opportunity for some genuine vipassana to arise, for some clear, intuitive seeing into the nature of reality. So we'll see you this afternoon. Thank you.